Mi ta bisa bo nan a pone ambiente aki nan mes oh. All the way oh. Bo ta mira con e hende ta aprecia nos masha tanto mes aki nan Masha leuk, masha leuk. Nan a bai pafó bali, bin bek bai para na otro banda caminda, mientras cu tur e grupo di e turistanan ta tei, nan a bai para te na otro banda tambe. Dus ta masha gezellig. Esei tabata e kek awe, ta tin un bus anto di venezolano, figurate. Nos tin pida di nan graba casi desorden. Nan a gewoon drenta den e trip di e gaita Zuliana. Sí, pero berdad cu e e rato di masha leuk, masha gezellig y awe manera nos a bisa boso un temprano nos ta na Don Frank donde donde come la familia y caminda cu Melissa bisa mi tu casa es mi casa. Tu casa es mi casa, mi casa es tu casa. E ta keda mescos no? Mescos, depende di ki angulo bo mira e. Ta bon anto. Laga mi basa mi pa haña Melissa Rubén. So Melissa, aha, Melissa ki banda. Melissa a bisa ku. Adelante. Ay danki. Melissa. Bo ta atrobe Melissa. Bo sa bo sa kombersá un rato pasá over di kumindanan, over di bo orarionan, pero bo a bisa den weekend bo sa keda habrí te lat. Y boso tin algun special drinks cu tur esena? De berdad conta mi tiki djesey. Nos tin gewoon ya un bar ta habri normalmente, drinksnan, cual drinks cu bo kier, nos tin algun cocktails, shots, dus loke bo ta haya normalmente den un bar. A bo sa cu Ruben ta tin ora bon e sa drenta duna show den bar no? Sí. Sí, ami ta un experto pa loke ta trata drinks. Oel, mi ta cuminsa di biaha. Boso tin un, boso tin un, un mane, ami no sa mucho di e, e, e bebidanan. Ki bo ta bisa? Receta of? Sí, recipe. Sí? Un recipe tambe? Recipe tambe di, di, di bebida? Sí. So, ami ta keda na biña. Pero ningun recipe cu biña. No, no. No. No, biña bo ta daña Nan ora. tene ku serbes, sí, nan tene ku rom, ku whisky. Tur esei? Sí? Sí. Ah, ok, ok. Pero ki bo ta bai, bo ta bai prepara? Juist, ki bo ta prepara pa nos? Un special drinks ku nos ta bai yam'é e regalo di Pasku. Wow! Hopi bon. Nos a haña nos mesun drink tambe regalo. Obvio. Mesun drink, sí. Un dies mi ta tres'el, nos bai purb'el. Kiko, kiko tin aden? E tin vodka mandarin hunto ku Malibu, un tiki pineapple juice, orange juice y ku su cherry. Nos por wak nan prepar'é? Ah, ya, e mi tin ku prepará tur kos pa nos por hasiel. Pero mi tin nan kla si kaba, entonces mi por tres'é. Anto riba nos cuminsa taste. Si ta bon, ta bon, ta bon, ta bon. Ok. Esei ke men ku Melissa ke men ya ku ta televishon lag'e pone tur kos kla, prepara tur kos kla pasobra ku semper nos ta bisa nan prepara tur kos, pone tur kos kla pasobra ta tur ora tin tempu pa prepara na televishon. Korekto, korekto. I pafó Gaita Rumbera ta un éksito total. Mi sa bo tin mas gana di keda pafó ku mi paden no. Rakakataka cha! Wow! I por sierto ata e drinknan ta e kaba ok kant en klar bo a kon nan ta manera kòrá tambe dus eigenlijk mi ta kere lo ta bon pa Melissa repasá un biaha mas e e kontenido no ami ta purba. Ok Melissa e bo a bisa mi ke ta kontené vodka. Mandarin e tin malibu e tin tiki pineapple orange juice i e toke di e kòrá ta e granadin. Ah e grenadine ok e grenadine bo wak. Wel, anto p'esei e ta sali di e koloi i anto e ta, mi ta bai purb'é pa wak kon e ta smak. Bo a purb'é kaba, Shari? E ta dushi, hopi dushi ta. Hopi dushi mes. I bo sa kiko e kos? E ta un tiki zoetig si, no? E ta un tiki zoetig, e ta manera un bebida pa den dia, eigenlijk ora ku ta kal, un cocktail atardi, si? Bo gusta? Wow, Ah, mi sa, mi sa, e tin un mi sa. taste di Aruba ariba, no? Mas o menos si. Si, mas o menos si. Si. Mas o menos. Asina ta bota uno, dos. Uno, dos. Dina. No mas, no mas. No mas. Pues ya Melissa, ya na parti final di nos programa di awenochi. Mientras tanto cu e gaita rumbera, by the way, con bai a gaita rumbera? Wow, hopi bon. Dushi, zona hopi bon, hopi nice, si. Ami ta kere, mi ta kere si cu saca Melissa fe tras e bar si. Si Melissa bin, bin ki banda nos dilanti. Wee, si ora ey lo ta hopi bon, pasobra ora ey nos por hasta brinda tambe y tambe ta bin cu sin DJ. Ami lo kier acorda nos televidente na cas cu di berdad e regalo ta tur djaluna, tur djarason, tur djabièrnè, pasobra ta tin hende ta puntra cu dor cu nos ta Nan ta wak nos durante siman otro kaminda no nos ta ei pero e ta wordo pasa djaluna, djarason, djabièrnè pa nuebe ora Bo sinku. tin ku blòf Sherry, bo tin ku blòf, bo tin ku blòf bisa nos ta e úniko programa grabá. Manera nos no tin dos. Eso. Nos bo hasi otro, nos bo hasi otro, e truck a kima dus. Kla ta. Esei ta un realidat ku nos tin ku biba kuné. Mi ta bisa mi amiga, nos ta e úniko programa grabá, tur e otronan ta bibo. No, di bèrdat, ora boso wak nos around ku no ta djaluna, djarason i djabièrnè, feel free baha join nos, pasobra awe mes djadumingu anochi ta yen di hende a hasi desòrdu i fono. Dus esei ta e pregunta ku mi a haña durante siman, ku no mi ta bisa no, bo por baha ora semper tur hende ku ke join ora bo sta grabando regalo bo sta mas ku wèlkòm. Melissa un bia mas, den nòmber di henter e grupo di hóbennan, nèt meimei di nos, kina, no, meimei nos, di henter e grupo di hóbennan ku ta traha huntu ku nos, un palabra di danki na Don Frank di por a permití nos drenta anto krea e ambiente navideño akinan seka bosnan. Eso, sigur ku si, ta wèlkòm, nos portanan ta hanchu habrí pa kada biaha ku kier bishitá nos, dal bai. Ami ke duna e oportunidat un bia mas pa manda un saludo kordial na kada un di nos oyentenan, televidentenan, anto laga nan sa ku akinan kome la familia. Asina mes, manera ta bisa mi casa es su casa. Awel, mi ta invita tur hende pa bin pasa purba nos dushi cumindanan, sinta relax un rato na nos bar, dal un drinks, un cocktail, wak bo bo deporte favorito, asina ta tur mas cos. Fantástiko. Un bia mas, cheers, felicidades, anto un tremendo temporada di fin di aña. Danki, danki. Igualmente. E regalo. E regalo. Eso. Sherry, awor ki nos ta bai p'e ritmo di rumbera. Bo sa, no? Laga mi, laga mi konta. Melissa, bo ta kortiko, sorry nos ta pasa. Ay, si, si, sorry. Ay, bo a lubida su bati hilchi na kas. Melissa a bin den sandalia, pasobra ke mei tin kore kana riba abou ku nos, e no a bisti e hilchinan, p'esei ta tin mas kortiko ainda. E ama bisti mi hilchinan, p'esei mes. Pero kombersando un rato pasá ku ku Tidrick i ku i ku Darwin, el a bisa nos ku nan ta kustumá ku nan ta habri ku e pushi di ribana i nan ta sera ku e pushi di ribana. Pasobra ku esei ta nan kantika promoshonal i tur hende ta pidiel i nan ta masha orguyoso mes, no? Masha orguyoso mes. Ablief? Si? Ablief? Mi mic ta opi leu? Nan ta skuchando mi? Si? No, pero di bèrdat ku mi ta kere ku nos a pasa hopi leuk akinan, nos ta topa bèk ku bosnan djerason, nos ta buska e musika patras, pafó Mickey Man, si? Melissa bo ta akompañá nos? Si? Oke, ba. Nos ta bai un ratu bak. Ok, nos ta kla pa bai ku musika aki bandanan pasobra di bèrdat e ambiente kinan ta super na Don Frank. Laga mi manda un palabra, anda, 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 laga mi konta bosnan aki, masha papia mes, bosnan ta gewoon fantástiko. Bosnan a krea un ambiente kinan den Tanki Leendert ku regularmente ariba djadumingu ta bai misa. Pero akinan bosnan a bosnan a hasi un revolú total, para un bus completamente, e maracuchonan a baila, nan a gosa y nos hunto cu Don Frank a pasa un rato sumamente ameno. Pabien un bia mas, tremendo! Ami ta kere ta momento Ruben pa bo ya cu bo duna nan tanto elogio cuminsa wak si bo ta take over e ritmo y bandanan tambe no pasobra abo ta master. E puchi ka bay muri. Sho nan ban ku e pushi pasobra nan nan ta nan ta hit ku e pushi asina ta ku e jufrounan aki dilanti ta kla pa baila kla pa gosa i nos konhuntamente ku bosnan Sherry no bai laga mi nos tin ku bisa bo nochi pushi tei ban adio e pushi tei miau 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 okay. Ok. Bueno, no, nos ta kla aki banda. Nos hasi meeting um, Melissa, Melissa hunto ku Sherry. Esaki ta meneer, meneer, meneer Darwin Pushi Gomez. Eh, miau. Sí. Ata Melissa, Ban. Melissa tin ku parti ku madilansi, no Dale sta konta, perde, dale sta perde. konta. A one, a two, a one, two, three. Aruba bon nochi. Masha danki Aruba pa e sintonia. Esaki ta e di dos siman di regalo. Djarason nos ta bek. Djabièrnè tambe. Pasa un felis siman. Danki igualmente. Igualmente, bon siman, tur kos bon. Danki. Awa ta mi den paranda, ku e pushi den mi banda. E pushi, e pushi di.